Kamu sudah melewati berbagai macam pendidikan. Siap, Bang. Untuk menjadi preman ber-IQ 250 cc. Oh, siap, Bang. Supaya kita lebih akrab, minuman. Oh iya, Bang. Nabi. Kenapa, Bi? Ayo, beratnya, Bi. Oi, Ad, kejut napas buatan, Ad. Oh, siap, Bang. Oi, Ad, kau ni ado kelainan kalu kau ni, Ad. Oh, dak tu, cak itulah diajari kuliah teknik mesin dulu, Bang. Abah, sini izin ya. Nak ke mano kau? Nginep tempat Mimi. Oh, basing-basing be kau nginep tempat uwong. Ado wifi? Ado. AC? Ado. Makanan? Ado, spesial dari Pondok Tince. Ado pempek, tekwan, pindang pate. Wow, kayo Meme. Ya sudah, laju lah. Oh, urus ya. Melok sini, melok sini. Nak ke mano kau? Anak aku tu betino. Oh, udah pingsan lagi, udah. Beri lagi ya.